Timor-Leste halo minutu silénsiu iha Palásiu Prezidensiál, transmite ba rai tomak minutu silénsiu, ita despedida Timor-Leste nia oan ida, povu nia oan ida. Francisco Guterres Lú-Olo, dirijente Estadu, sidadaun ativu, kombatente liberdade, líder polítiku, símbolu ne'ebé moris nafatin, símbolu vivu iha luta da independénsia. Nia naran, liuhosi faze hotu-hotu desizivu, hosi luta armada, lideransa Fretilin, konstrusaun baze institusionál Estadu nian. Nia kombatente FALINTIL, líder polítiku rezisténsia, dirijente Fretilin, prezidente Asembleia Konstituinte, prezidente Parlamentu Nasionál, prezidente Repúblika. Nia la'en, nia aman, nia amigu, nia kompañeiru luta ba sira hotu-hotu. Ema ida ho konviksaun ne'ebé metin, ne'ebé la sees an hosi nia ideál, nia mehi ba nasaun pátria ne'ebé livre, soberanu ho dezenvolvidu. Ba timorenses, timoroan sira barak, nia reprezenta jerasaun ne'ebé hanoin karik buat hotu-hotu hanesan imposivel. Maibé jerasaun ne'ebé fiar buat ne'ebé ba balun hanesan imposivel. Jerasaun ne'ebé mehi ba rai ida livre. Nia luta ba mehi ida-ne'e. Nia reziste wainhira esperansa hanesan lakon daudaun. Ohin, atu hanoin fila fali nia, ita selebra misaun kumprida. Lú-Olo pertense ba jerasaun erói nasionál sira. Sira ne'ebé hanorin liberdade la'ós prezente ida, maibé konkista ida. Ho kosar, ho sakrifísiu oioin, fakar raan, ho korajen, ho aten-barani. Nia sei kontinua nafatin hanesan inspirasaun ba jerasaun foun sira. Prova viva, prova ida moris, evidénsia ida moris, mehi ida moris, ke ita bele mehi, maibé mehi di'ak, maibé tenke mós luta kalan loron atu realiza mehi ida-ne'e. Ohin ita halo omenajen ho ai-funan, ho matan-been, nia batalla, nia luta ikus ida-ne'e. Hanesan eskritura iha livru Eclesiastes: "O pó volta à terra como era, e o espírito volta a Deus que o deu." Rai-rahun fila ba rai hanesan uluk, espíritu Na'i Maromak fó. Nia espíritu sei fila. Fila ba dame, fila ba Kriadór, fila ba memória, maibé nia memória hamutuk nafatin ho ita, iha ita-nia leet. Iha kalan nakukun, loron sira ne'ebé taridu, nia hanesan farol, dada dalan. Hosi tasi boot, anin boot, ba portu seguru. Ba família enlutada, ha'u hatete, lori Estadu nia naran, ha'u-nia solidariedade kle'an, totál, ho respeitu. Imi-nia terus, sofrimentu, fahe ho ami, fahe ho nasaun tomak. Ba kompañeirus de luta hotu-hotu, ba povu timoroan, ita husik fiar ida. Francisco Guterres Lú-Olo nia memória sei la haluha. Descansa em paz, filho de Timor-Leste, povu sei la haluha ó. Obrigadu.